Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura hala'o workshop kona-ba lei no regulamentu administrativu ba funsionárius no grupu alvu iha ministériu. Ministériu Juventude, Desportu, Arte, Kultura, MJDAK, hala'o workshop kona-ba lei no regulamentu administrativu ba funsionáriu no grupu alvu iha ministériu. Kuarta-feira, loron 12 fulan Marsu tinan ne'e, iha salaun Xanana Sport Center, Inspetór Gabinete Auditóriu MJDAK, João dos Santos, konsidera atividade ida-ne'e importante tebes, tanba kada tinan sempre realiza. Iha workshop ne'e, ekipa konvida mós Ministériu Finansas ho instituisaun relevantes, mai atu dezamina informasaun kona-ba regra sira ne'ebé maka atu regula ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu. Portantu, lei hirak ne'ebé mak liga ho ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ne'e tenke dezamina ba dadus sira ne'ebé avalia ba kargu xefia sira iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura, no mós parseiru sira, atu nune'e sira bele hatene regra oinsá atu ezekuta Orsamentu Jerál Estadu ho di'ak. No workshop durante loron tolu ne'e, ba loron primeiru ko'alia kona-ba matéria Ministériu Finansas nian. Loron segundu ko'alia kona-ba dezamina lei no prevensaun, enkuantu iha loron ikus sei ko'alia kona-ba oinsá maka atu dezamina dekretu-lei rua ne'e. Atividade ida-ne'e organiza husi Gabinete Inspesaun Auditoria, Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura. Atividade ne'e ami halo tinan-tinan. Ne'e rutina tinan-tinan, depois de iha dekretu ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu. Ami sempre bolu Ministériu das Finansas ho instituisaun sira relevante para atu mai dezamina i liu regras sira ne'ebé maka atu bele regula ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu. Ami bolu atividade ne'e diseminasaun kona-ba lei no regulamentu administrativu. Tanba sá mak tenke lei no regulamentu administrativu, hanesan ohin koordenadór Ministériu Finansas, señór Richard hatete. Liuliu lei sira ne'ebé maka liga ho ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ne'e presiza tenke dezamina ba kargu de diresaun i xefia sira iha ministériu ne'e, parseiru sira ne'ebé maka implementa Orsamentu Jerál Estadu. Sira bele hatene regras sira, oinsá atu bele ezekuta Orsamentu Jerál Estadu. I mós ami bolu parseiru sira seluk hosi Komisaun Antikorrupsaun para mai dezamina nafatin kona-ba lei prevensaun. Lei ida númeru 7/2020 nian, ne'e mai para oinsá funsionáriu, kargu diresaun i xefia, no mós parseiru sira ne'ebé maka ezekuta hetan apoiu orsamentu husi ministériu ida-ne'e, sira mós tenke komprende para prevene labele tama ba irregularidade sira ne'ebé maka ita-nia lei ita kona-ba. Depois ami mós bolu funsaun públika para atu mai dezamina liuliu lei, dekretu-lei ida kona-ba rejime kargu de diresaun i xefia, no rejime, dekretu-lei ida kona-ba kontratu termu sertu ba traballadór iha administrasaun públika nian. Ne'ebé workshop ne'e halo durante loron tolu. Ha'u ohin ne'e matéria ba Ministériu Finansas nian, dekretu-lei ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu, rejime jurídiku aprovasaun. Ne'e dezamina ida-ne'e. Aban-ne'e loron tomak ba Komisaun Antikorrupsaun atu dezamina lei prevensaun nian, no mós dezamina ba relata korrupsaun liuliu ba kargu diresaun xefia sira públiku iha ministériu ida-ne'e. Depois bainrua loron tomak ba Komisaun da Funsaun Públika atu dezamina dekretu rua ida ne'ebé mak ha'u hatete. Depois interna ministériu nian, ami mós sei dezamina kona-ba SOP, Standard Operating Procedure, liuliu proposta sira ne'ebé maka mai husi parseiru sira ne'ebé maka atu hetan subvensoens públikas husi ministériu. Tuir ami-nia planu ne'e, tuir loloos 60 pessoas de'it. Maibé agora ne'e kuaze rejistu ohin ne'e 80 e tal pessoas. Partisipantes husi kargu diresaun xefia sira-nian Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura, husi parseiru sira iha área juventude, parseiru sira iha organizasoens desportivas, no parseiru sira úniku, ne'e primeira vez maka ami foin konvida ba iha tinan ida-ne'e. Sira ne'ebé maka kaer kompañia, manán kompañia, por ezemplu, kompañia seguransa, kompañia sira be sanitáriu, kompañia catering, hanesan prepara hahán sira-ne'e. Ne'ebé maka manán hodi kaer kompañia iha ministériu ida-ne'e, ami bolu hotu para mai partisipa, para sira mós bele rona diseminasaun ba dekretu sira-ne'e, ho liuliu prevensaun ba anti-korrupsaun. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.